Hola, espero que estén todos bien. Bienvenidos otra vez en mi canal con otra nueva receta. ¿Sabíais que los dulces actualmente populares o de tendencia actual son dulces de forma de ajo? Mujeres argelinas buscan su receta para prepararla. Tienen forma de ajo, como habéis visto en las fotos. Toman ese nombre en árabe, pero totalmente diferente. Son de forma sí de ajo, pero son mezcla de nueces con chocolate, vainilla. Se presentan en fiestas de compromiso, matrimonio, celebraciones con los amigos. Son nueces mezclados con un aspecto decorado que atrae la atención y te deja esperar solamente el momento de degustarlo. Siguen conmigo etapa por etapa, vamos a prepararlo juntos. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا في تمام الصحة والعافية. مرحبا بكم جميعا في القناة. وصفتنا نهار اليوم حلوة الثومة. الوصفة بطريقة سهلة ومبسطة والمقادير مضبوطة ل50 حبة. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة ونبدأ على بركة الله الوصفة. Para hacer esta deliciosa receta necesitas 1 kilogramo de almendras piladas, 1 kilogramo de azúcar en polvo, cucharada de mantequilla, vanilla, colorante alimentario blanco, jarabe de glucosa o podemos decir glucosa líquida, agua de azahar, necesitamos solamente un poco, polvo de decoración nacarado, uno blanco y otro bronce, mezclándose los dos entre sí para lograr un color similar del ajo natural lo que tenemos. Ahora, queridas amigas, pasamos al relleno. La segunda etapa para el relleno necesitarás 700 gramos de bizcocho. Su receta hecha en el canal, voy a dejaros el enlace en la descripción. 3 nueces serán opcionales, miden 300 gramos. Crema de chocolate 2 cucharadas, 70 gramos de mantequilla, glucosa líquida. Y ahora molemos las almendras, luego vuelve a molerlas por segunda vez, pero ahora con azúcar fina o azúcar en polvo hasta que queden bien molidas. وصفة اليوم اجتمع فيها الشكل الجميل برستيج والذوق الرائع، يعني وصفة اللي تبحث عليها كل الجزائريات وما كاش مناسبة ما فيهاش الكفتة ولا الثومة. باش تنجحي في الوصفة امتثلوا المقادير التالية. عندك 1 كيلوغرام لوز، نحتاجو كيلو لوز، كيلوغرام سكر glacé، نخلطوهم مع بعض ونرحوهم كيف كيف، ولازم ترحيه مليح يكون powder. تحتاجي ملعقة زبدة، فانيلا، ملون أبيض، جلوكوز، ماء الزهر. تحتاجي ملمع غذائي أبيض وبرونز، نخلطوهم باش نتحصلوا على اللون القريب من اللون الأصلي تاع الثوم. للحشو تحتاجي مسكوتشو 700 غرام، والوصفة تاعها موجودة، يعني حنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. 3 أنواع مكسرات لك الاختيار، وزنيهم 300 غرام. كريمة الشوكولا 2 ملاعق كبيرة، زبدة تحتاجي 70 غرام، جلوكوز. Ahora, cómo preparar esa pasta de almendras. Empezamos por las almendras y poco a poco vamos añadiendo los ingredientes antes mencionados. Poco a poco, sobre todo agua de azahar, con precaución hasta que se integra la pasta de almendras. نقطة مهمة في التحضير أخواتي الكريمات، أنا حطيت كامل المقادير مع بعض ودخلي اللون الأبيض مليح في المكونات. فقط بالنسبة للماء الزهر ضيفيه تدريجيا، يعني بشوية بشوية حتى تحصلوا على عجينة اللوز المناسبة. ما تديريش كمية كبيرة اللي تخسر لك الوصفة، يعني هذه هي أهم نقطة في التحضير. خلطوا كامل المكونات ونضيفوا بالتدريج ماء الزهر. أما بالنسبة للحشو، وفتوا المسكوتشو وتضيفي لها 300 غرام مكسرات بعد ما تطحنيها. ضيفي ملعقتين كبيرة كريمة الشوكولا ولميها بملعقة كبيرة زبدة، بالإضافة إلى ملعقة جلوكوز. Para la preparación del relleno, pone el bizcocho desmenuzado. Añade 300 gramos de nueces molidas más 2 cucharadas de crema de chocolate y combina todos esos ingredientes con una cucharada de mantequilla, con una cucharada de glucosa líquida. Ahora es importantísimo taparlas con una bolsa de plástico. Pisamos ambas cantidades, dividimos el total entre 50 y el resultado es el peso de cada bola, ya sea pasta de almendras o el relleno. Simplemente la bola de pasta mide 35 gramos y el relleno 15 gramos. أخواتي الكريمات، كما تلاحظوا بعد ما حضرنا عجينة اللوز والحشو، قمت بوزن كلا العجينتين والناتج نقسمه على 50 لأنه راح نتحصلوا على 50 حبة ثومة. كل كرية من عجينة اللوز راح تكون 35 غرام، وكل كرية من الحشو راح تكون 15 غرام، 15 غرام، يعني الناتج 50 غرام في الحبة كاملة. وهذا الحجم المناسب لأنه الحلويات هذه حلوة بزاف، فيها اللوز فيها السكر، ما لازمش تكون أكبر من هذا الحجم. واعتمدوا هذه الطريقة تاع الميزان في كل الحلويات، يعني طريقة ما شاء الله تسهل عليك العملية وتعطي لك الحبات متساوية وما فيها حتى اختلاف. Ahora estáis viendo en la video la manera de decoración. Voy a deciros otro punto esencial aquí. Antes de formar las bolas de pasta de almendras, las de relleno, debéis reservarlas en la nevera, bien cubiertas, he dicho en la nevera, durante por lo menos 4 horas de formarlas. Y así vas a lograr hacer la mejor receta de dulces de tendencia y prestigio actual. أخواتي الكريمات، هذه آخر مرحلة وهي مرحلة ديكوراسيون أو التزيين أو التشكيل، ولكن قبلها نقطة أساسية وملاحظة مهمة. بعد تشكيل عجينة اللوز كريات وتشكيل الحشو كريات، نحتفظ بها في الثلاجة، غطيها بكيس بلاستيكي أو papier film، خليها في الثلاجة مدة على الأقل 4 ساعات. بعدها مرحلة التشكيل النهائي. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم. نتمنى تنال إعجابكم وصفتنا لنهار اليوم وتجربوها. دمتم في رعاية الله وحفظه، أدام الله عليكم الصحة والعافية. إلى لقاء آخر مع وصفة أخرى. Muchísimas gracias por estar aquí, por ver toda la video, por vuestro apoyo, por vuestros buenos comentarios siempre. Espero que les guste esa receta del día, que es una receta famosísima en Argelia, que todas las mujeres están buscando para prepararla en las bodas, en todas las ocasiones felices. Espero que la vayáis a probar y claro, vais a triunfar en esa receta. Muchísimas gracias. Hasta otro video con otra nueva receta.